Күн ахсын киин котельнайга маннык ыыс-быдаан ортотугар үлэ-хамнас күөстүү оргуйар. Хас балтараалыы чаас аайы биирдии оһоххо 120 күрдьэх чох быраҕыллар. Онтон хочуолунайга түөрт оһох тигинэччи үлэлии турар. Туонатына таһаардахына сууккаҕа сүүрбэ киин туонан оту. Күлбүтүн бу транспортер таһаарар. Транспортер бу буоллаҕына бу оһох ыйытар тарыйан таһаараммыт манна транспортерга угутабыт, отугабыт андарааттан холбоон дьонно таһырдьа таһаарабыт. Эт киһи элэйэр, сыа киһи салайар үлэтигэр чахчы бэриниилээх эрэ дьон ылсар. Кыһыҥҥы ыйдарга өссө биирдии киһини эбии тутар буоланнар, кэм ама дэһэллэр. Ардыгар хаачыстыбата суох чох түбэстэҕинэ, үлэ икки бүк элбиирин бэлиэтииллэр. Чох хаачыстыбата иһин билиҥҥитэ иһин үчүгэй. Эрдэ кыһын дьаабы этэ туоҕа. Таас, боруода боҕо. Ыарахан оннукка бутун вообще шлага ынырык буолар. Киһи кыайбат. Онно манна Тааһа киирэ аабытын төттөрү илиибитинэн батан онно таһаарабыт. Ол улахан аанна. Бу үлүгэрдээх туох кэннинэн ону кыараҕас баайга. Хочуолунайга күл таһаарар эрэ иһит механизм көмөтүнэн хамсыыр. Уоннааҕыта барыта илии үлэтэ. Инникитин хачыгаардарбыт үлэтин хайдах эмэ чэпчэппит киһи диэн маастар санаатын үллэстэр. Кыамтабыт арый кыра, чохпун мөттөөтө даҕаны эс сразу иэдэйэбит иннэнэн бу туохха туруосаарына би механизацияҕа көспүт киһи. Дьигинэ дьигинэ туга барыта бэлэм буолла. Бу хочулуга переоборудование бардаана механизированный булук этэ. Туора Күөлгэ кэтэх ыаллар 64 бырыһыаннара, маны сэргэ бары социальнай эбийиэктэр киин ититэр ситимҥэ холбонон тураллар. Тыа киһитэ сылаас дьиэҕэ-уокка олороро күннэтэ оһох оттор түбүктэн босхолоноро, олох-дьаһах туругун тупсуута буоллаҕа. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.